Nyob zoo na cov phooj ywg na. Los mus hauj lwm los ces sab sab ces ntsej muag dub tag na. Tej no dub tag thiab nws muaj cov es tawm tawm hauv no tuaj, cov dub dub cov no tawm tuaj, ces tsis muaj sij hawm du li tus kheej thiab. Ces da dej tag ces kuj yuav los siv tshuaj. Lub cream, lub cream no yog hais tias lub cream paj dib, PD no paj dib no, paj dib no rau qhov tias lub cream no siv ces ua rau yus cov pob kab ntxaus ntawm no pawv thiab cov es dub dub ntawm no tawm no kuv mas ntau ntau, ntau ntau ob qho no dub dub na, thiab cov pob kab ntxaus nws tuag rau hauv no es nws dub dub na, ntau ntau ces tsis muaj sij hawm ces nws muaj ib lub nruab hnub ib lub hmo ntuj tiam sis mas lub nruab hnub ces kuv tsis tshua siv rau qhov tias kuv nruab hnub yog kuv siv lub ci nra lub kas dej nruab hnub na kuv siv lub ntawd. Ces kuv lub ntsej muag nws kuj dawb los ntau heev. Thaum ub mas kuv lub ntsej muag no mas nws muaj muaj pob kab ntxaus tej no, pob kab ntxaus puv nkaus xwb. Ces kuv tsis siv, ces kuv siv khej xam as thuaj pais tom tab laj ces nws kuj tuaj. Kuv lub ntsej muag no nws du no thaum tej kuv siv nim no, tas zoo kuv tseem siv yog siv xab npus zib ntab na, xab npus zib ntab coj los laab na, kuv yeej ntxuav tas li. Kuv ntxuav ob zaug tsaus ntuj, ho sawv ntxov kuv ntxuav ib zaug xwb. Tsaus ntuj ces koj ntxuav ib zaug tas koj txhuam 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 pab 5 nas this ces koj mam li da dej tag, da dej tag koj rov qab txhuam ib lwm thiab, ob zaug. Ces kuv siv lub no na, lub cream paj dib no na, kuv siv rau nej saib no lub no, lub cream paj dib. Lub no siv tau zoo, lub no siv tsaus ntuj yom, kuv siv tas li rau qhov tias nws twb yuav tag, tshuav me me, ces kuv siv tas li yom. Ces yus muab coj los pleev li no na, pleev kom ntau tsawv li laib, cov tshuaj no nws tsis muaj phum kab thuv dab tsi, nws tsw tsw qab, koj pleev tag tsw tsw qab. Ces koj pleev tsuag tsuag no ces koj muab tso rau li xwb yom. Pleev no, kuv thaum ub kuv kuj ob qho no, kuv ob qho no mas kuv lub qhov muag no nws tob tob, ces ob qho no nws sau sau loj loj. Ces kuv siv lub tshuaj, nim no lub xab npus ntawd coj los pab thiab, lub xab npus zib ntab ntawd coj pab kuv qhov no nws kuj ploj zuj zus thiab. Kuv cov nqaij kuv mas kuv ib tug neeg uas tej ib ce tej mas nqaij ceev ceev, tej tes tej taw nqaij ceev, tiam sis mas kuv ntsej muag no nws nqaij xoob xoob nqaij muag muag xwb xav. Ces kuv kuj siv tshuaj los pab thiab rau kom yus hluas thiab, yus muab sij hawm tu yus tus kheej thiab. Mus hauj lwm los los yus kuj siv ib yam nkaus. Cov tshuaj no koj pleev ntau tsawv tau, nws tsis ua cas cov tshuaj no, tsis muaj phum kab thuv dab tsi. Kuv twb siv khej xam as ntau ntau los thiab. Kuv poj niam wb ua hab muag nyob hauv xuam npus qha ces yeej siv, tiam sis mas kuv tsis tshua thwj pes tsawg. Kuv siv xab npus zib ntab ntawd coj los ntxuav lub ntawd mas kuv haum heev lub ntawd no. Ntxuav ces thaum ub kuv mas muaj muaj hiav no, kuv muaj muaj hiav thiab. Ces kuv siv cov cream paj dib no los rau tsaus ntuj, lub tsaus ntuj no los mus pab yus cov phius no ces nws mas mas kuv mas kuv yog ib tug tib neeg ntsej muag qhuav qhuav, ntsej muag qhuav qhuav tiam sis mas kuv tes taw ho tawm tawm fws ces ntsej muag qhuav qhuav na. Kuv lub ntsej muag na thaum ub kuv siv tshuaj phim yom, thaum ub kuv siv tshuaj khoom khan xees na, khan xees kheej kauj thaum ub me nyuam hluas ces tsis paub ces mus nkag ces yus siv lawv cov tshuaj ntawd rau ces kuv ntsej muag nws puas, nws puas cov tshuaj ntawd. Ces cov tshuaj ntawd kim kim ces yus tsis muaj nyiaj yuav na. Ces thaum ub kuv mus qhaub ntawd ces kuv siv cov tshuaj ntawd tau ib ntus tam sim no. Koj pleev tsuag tsuag no koj tej ntsej muag no, pleev tsuag tsuag no, tsis ua cas, kuv ntsej muag kuj tsis tawm pob li thiab. Thaum ub mas pob li pob tej no, tej no tseem ua ua nim no cau pliav, tej cau pliav thaum ub mas ib daim ib daim thiab tej no. Rau qhov tias zov yog yam twb laus tiam sis mas kuj tseem tawm pob kab ntxaus kiag. Ces koj ua no tag ces koj pw, koj ua no ces koj pw tsis xab npais na. Lub no mas kuv hais nej tias nws siv tau zoo na lub no, siv tau zoo kuv siv los tau li lub no lub thib ob kuv tsis tshua muaj sij hawm pes tsawg thiab ces tej zaum yus los hauj lwm los ces mus haus dej haus cawv los no ces tsis siv, tsis siv ces tsis muaj sij hawm pes tsawg ces siv tsis tshua puv kab tib mas muab hais los tiam sis mas kuv siv ces tsis tawm pob no cov no na, tsis tawm pob thiab yus tej hiav hiav no. Kuv qhov no mas thaum ub mas dub dub, qhov no dub dub ho koj ua no, koj ua no los ces yeej tawm tej kaj tej kaj dub dub cov niag quav hnav nws tuag, pob kab ntxaus me me quav nws tuag no na, thiab nws muaj qhov dub vog rau lub txiv ntswm no li os. Ces tej zaum lawv cem cem tias kaus ntsws ntev dhau ntshe ntshav tuaj yug tsis tau, tiam sis mas nws tsis yog ntawd, nws muaj phim pus kab tib tas li. Kuv siv lub no rau ces tam sim no nws du du ib yam nej pom no, nws tsis muaj qhuav hnav ib yam ntawd thiab tsis muaj cov dub dub ntawd na. Tam sim no na ces kuv siv lub no xwb, kuv siv lub thib ob lub no xwb, rau qhov kuv tsis muaj sij hawm thiab. Mus mus hauj lwm ces tej thaum ces mus haus dej haus cawv, haus dej haus cawv ces tsis nco qab siv, ces lub no mas yog siv lub thib ob, ho lub thib ib siv tag ib yam lub no ces kuv mus tsev ces saum kuv muab pov tseg twg twg ces kuv tsis laij. Kuv mus tsev no kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv mus txog ces kuv tu me tub me nyuam thiab kuv tsis tshua siv pes tsawg, tsis muaj sij hawm siv thiab. Thaum twg yog kwv tij muab noj muab haus ces mus haus dej haus cawv tsis nco qab siv, ho yog kuv tuaj mus hauj lwm no ces pus kab tib kuv siv ib hmo ib lwm, lub no twb yuav tag. Lub no mas siv zoo na. Cov kwv tij, tus twg ntsej muag dub dub thiab qhuav qhuav ib yam li kuv na, siv ces nws mas mas no, siv ces cia tsis tawm pob kab ntxaus. Kuv siv lub no kuv ntsej muag thiaj tsis tawm pob kab ntxaus ib yam nej pom no. Du du thaum ub mas ib txheej ib txheej xwb tej no. Tej no muab li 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 koj saib nws caws tas tej no, tej no caws tas. Ces tam sim no muab pleev siv los siv lub no ces nws tsis tawm lawm. Yog leej twg xav yuav leej twg xav siv no los muaj na, ib lub no 35 phav xwb. Yog koj yuav tib lub, muaj ib lub nruab hnub hmo ntuj. Ho yog koj yuav xooj los wb muaj laj qha xooj rau koj, nws muaj laj qha qhais xooj rau koj. Cov no tsis hais poj niam txiv neej siv tau ib yam nkaus, kuv twb yog txiv neej kuv siv lub no. Kuv ntsej muag dub dub, ntsej muag dub dub ces kuv thiaj tau los mus siv lub no, siv lub no lub pab tau yus no ces ntsej muag thiaj li dawb li no. Kuv dub dub. Yog tus twg xav yuav no los kuj hu tuaj. Ua tsaug.